te o tātou tālo. Ia malia upo lo ngutu ma faufaunga o matou loto I lau whaafafonga lo matou atua o lo matou papa ma lena te tongi ola ina I matou. Amene. Maua se matua e teita ina I tātou mai le whai mua le salamo le sa faitauina. Salamo e lua sifuna le lua a le whai upu mua. Lo atuai, se ale mea ua e tuulafoai mai ai I a teo. Lo atuai, se ale mea ua e tuulafoai mai ai I a teo. E Vaitau o lo tātou o langa e. Tātou te whengai ai ma pōpua ngā. Whengai ai ma lui tau. E whiui tau sā ili se mapusanga o whawhitauli. Ma whaingatā ma pōpua ngā tātou te whengai. Ai lei se tali o tātou sā ilinga. Lei foi se tali o tātou tālo sanga. Ma mana onga o lo momoli e tātou I luma o le atua. Mai wai ina mate o tātou whamoe. Le ai foi se mauti noa le angai I luma o wa le tali mai. Le atua I o tātou mana onga. Fōlinga whapena le ao te tele o langona. Ma whaupunga, ma le ngangana o le salamo le lua sifuna le lua. Le ai a mata I upu ia lo atuai, se ale mea wa e tuulafoai mai ai I a teo. O se salamo o auenga, a se tangata ua mate lona whamoemoe. O se salamo a se tangata whatuatua, sa ili maungani I le atua, ma momoli o na mana onga I le atua, mo se tali o na pōpua ngā. Ai ua le ai se tali. A tonu e moni ai upu na whai le. Nu a opo I savai. Ua salu vale lauta mua a opo. O le tala e whai I le umi o na sala lauta mua le nu leo a opo e whatalitali ai se vai o se sua timu e pa mai ai peitai o le inti munga. O silinga tali seu whamoemoenga. O leo I titi le paia o le tali mai le atua se iau mai se mapusanga mo ia maona poponga maona whanoanoanga. Whapenale I u leo lo momoli mai le salamo leana tātou whaitauina. Mai le ulua I upua le whai salamo lo atuai, se ale mea wa e tuulafoai mai ai I a tau. Wa e taumamao ma lo faaolataga. O upu foi o lo faataio. Peo se tangia se atali po se awhawhine I sona tamau wa fuli tua mai. Wa onge tali. Wa le aini fua o le mawhitanga I le vao le tamā ma le atali. O le tina ma le awhawhine. Wa mate ne whamoemoe o le atali. Wa le aini fua ali o le mawhitanga lea. O le soltanga I le vao le tamā ma le atari. Fōlinga mai ua sui le mawhanawhana ua o le mawhitanga I le tuulafoina. Lo tamāe, lo atuai, se ale mea ua e tuulafoai mai ai I a tau. O le langona lea ma le anganga lea ma le ngangana lea o le salamo lea lua sifuna ma le lua
Salamo le fōlinga mai o se salamo na Tusi e tāvita i le tele o tausanga o le whanau mai Yesu. Ai asila sila i whaupunga o le salamo lea. Le fōlinga mai o lo whamatala i le salamo lea le mea na tupu i lunga o le sātau ma puapua ngāo Yesu i le teimi o lona whaasātau ina. O upu fo ia mata i le salamo ia o upu ia salangona i lunga o le sātau e na ua awe Yesu i lona tama lo atu ai se ale mea we tuulafoai mai ai ia tau o linga mai ua faaleo e le Salamo le mea tau o le tuulafoaina o linga ua faamasua mai fafo e le Salamo lana uio. Ua le mawhai e le loto ma le anganga o le Salamo o na tau fiofilo na loto tinga ma lo na anganga ua nuti momoia. Ua ta tau ana au mai fafo. Ua ta tau ana momoli le me tau ana momoli ai langona. Lo tuai. Sal mea we tuulafoai mai ai. Ia tau. O lo whamatala e le Salamo na pupua ngā. Mana whao ngā ina aini ata whawhatusa e momoli mai ai leo onga ma le whainga tā o la ngona o lo whea ngai mai ia. Mai le Salamo ua whaaluma ina au e tangata. Mai ino sia au e le nu. Ua sio mia au e povi po ai tele. O e malo losi vasana. Ua ngavanga mai, ua vangai mai ia tau. Ua whamamanga o lato ngutu ia tau e peo le leona ua saei manu ma ua tangi. Ua sa aina au e peo le suavai. Ua seo wivi uma. Ua mangolo malosi e peo le tanga ipu. Ma ua pipilo laulo whaiva i lo ngutu. Ua e tu ina au i le ele o le oti. Ua sio mia au e uli. Ua punitia au e tangata ami o leanga. Ua tu ia i la tau o lima ma o vai. O te mawhaia o na Faitau o wivi uma. O i la tau vava ai mai. Ua mata mai a tau. Ua la tau tufa o ofu. Ua la tau whaile vili i lo oftino. Nga ngana lea. O lo whamatala ai e le Salamo. Ona popo ngā ma ona ti ngā. O lo tau mawhai e maua i aise tali. A ua le aise tali. E walai ona ia a mata le Salamo i le whaupunga lea lo atu ai. Sia le mea ua e tuulafoai mai ai ia tau. E lua wha malamanga e tau wha malamalama e le fisota inga o le Salamo le lua sifuruma le lua. Ma pupua ngā na whea ngai mai Yesu i lunga o le sātauru. Na mafua ai o na whao ngā e Yesu. Le whai upu mua le Salamo le lua sifuruma le lua. E whai loa ai o na ti ngai lunga o le sātauru. Lea na ia whetalai ai lo atu ai se ale mea ua e tuulafoai mai ai ia tau. Ka malamanga mua e fōringa mai o puapua ngā ia o lo whamatala ina e Salamo e lua sifuruma le lua. O puapua ngā sawhia ngai ma tā vita i lona lava so i fuanga whātangata ola. Tātou loa le. Tupo tā vita ma whainga tā sawhia ngai mai a mai seo le vāo tā vita ma saulo ina o tultuli loa e saulo le fia whasi o tia o tā vita. Tele tausanga o whai le tuli loanga le a saulo. Mai fōlinga mai o se vāenga o taimi ia
a o tuli loa ai o ia e saulo lea e mafua mai ai le salamo lea e lua sifuma le lua. Mai fōlinga mai o se wha manga wha pēnā. E tau wha matala ai lea nganga o le salamo lea, ma le ngangana le salamo lea. Ma le tuulafoai ina o le whai salamo e le atua. Wha manga lona lua. Fōlinga mai o le salamo lea. O se perofetanga na tupu, e tau wha matala ai le mea lea na o iai, puapua ngā o Yesu Keriso e na u whasa tauro ina o ia. Tai pei o le perofetanga, le perofeta o Isaia lea na ia perofeta ina ai, puapua ngā o le Mesia puapua ngā tia. Ai po le ala wal wha mambanga e tau wha matala ai le fsota inga le vao le salamo le lua sifulma le lua ma puapua ngā o Yesu Keriso. Fōlinga mai o loo iai nia o onga tā ua i tutonu o le salamo lea e au ngā mo tātou. Tolu nia o onga tā ua o te fia whaasoa le netai au mo i tātou. Mua, ia tātou mauti noa. E le so longa le lei pea aso, o le soi fuanga nei. E le so longa le lei aso. E i taime o le so longa le lei, e i taime o le so. E i taime o le lui tauina, ai foi taime tātou te oli ma fia ai. O le moni leo le soi fuanga nei tātou te iai. Mai upu ale perfeta o iopu e talia e na mele lei. Ai fa pe mele lei. Ao na tatou fea ngai matai mi whainga tāle o langa o i tu aso ia e mana mia ai. Le pipi pea o le anganga o le tangata whātua i le atua. Tai mi au pito sili ia o na mana mia ai. O na momoli le ngona o le tangata e whātua moni le atua. Tu salava pe tu ai mai ata o tau le lei mai le atua. E fō ia ai puapua ngā tātou te whea ngai. E ta taulava o na aua nei mate le sa i linga le tangata puapua ngā i le atua. Na onga tā ua leo o lo i tonu o le salamo lea. Asi le sila iai i le ngangana e whaipea le tauina e le whai salamo o ona puapua ngā i le atua. Tu salava pe le aise tali mai ai le atua. Ai mo moli pea ona manaonga i luma o le atua. E leo fesilingia e le whai salamo e iai le atua. E leo fesilingia foi e le whai salamo. E iai le paia ma le mamalu o le atua, o lo manino le lei, i whaupunga o lo ia whaia. E loa le lei la vai whai salamo, o le atua na ia fo ina le ola mo ia. E mai upo le whai salamo, o oe, na e au mai au, mai le manawa. O oe, na saunga le muai au, ina o susu i lo tina. Na tu ina atu au ia te oe talu lo whanau mai. O oe lava lo atua talu ina o i le manawa o lo tina. Manino le lei, le ngangana le whai salamo. Ana le ai le atua, e le ai se ola ma se whanau mai. Sa mauti noa foi e le whai salamo. Sa whatua tua ona tua a ma ona au ngā tama i le atua. Mai upo le whai salamo na whatua tua ia te oe o mātou tama. Na lātou whatua tua ua e la vea i fo ia te lātou. Na lātou ala langa atu ia te oe ona e la vea ina i leo i lātou. Na lātou whatua tua ia te oe ona le wha maa ina lea o i lātou. Manino le lei, i le vaia le whai salamo, o lae sa whaatino e le atua,
lona fina ngalo alofa I ona au ngā tamā. Ai o le fesili, ai se au a le oa ai. Le atua I popo ngā o le Salamo. Ai se au le ai se tali a le atua I taimi o lea na langona ai a le Salamo. Ua te tau ana tali mai le atua I ona popo ngā ai fai mai le Salamo. E o lava I lana ui o. I le ao ma le po, le ai se leo le atua mo ia. A fua I whainga tā. Na whea ngai ma iopu. O le itu ai ngā whesili foi lea. Ma sani o na whesili ai opu I le atua. A wae manatu I opo I o le tangata mi o tonu. A leo lo whea ngai ma popo ngā. A fua foi a Maria ma Mareta. O le whesili foi lea. Na tupu ai o la manatu. I na ua le o atu I Yesu e wha malo lo. I le lo atu ngane o la salo. E mai le upu a teine ia ana e I nei. Se manua le oti lo matu ngane. Ai a tonu o le whesili foi le tele na tato whesili ngia. Pe a whai e motu sia le mafutanga mai pe le I a tato mafutanga. Ana e nei. Se manua le oti lo tama. Ai o le tali mauti noa lava. E pule a le atua ia. I lana pule wha le atua. Ma le taimi e tali mai ai ia te oe mau pupo ngā. E le fai tonu le atua ma le tangata ola. E pule foi le atua pe fai whaali ali mai lana tali ia te oe. Pe ngu lana tali mo oe. E le Salamo e se lautor sfumaneiva. Na Tusi e tā vita. Ma wha matala ai e tā vita. Le ma whai o nā alu ese mai le tangata. Mai le sila whangaati a le atua. Mai tā vita u te alu e I whea. Ai loa nganga. O te sola I whea ai o ruma. A whai o te alu ai le langi. O I ai lava oe. Pe o te fofola so moenga I se oli whauta. O I ai lava oe. A whai e whai mo au a pa au o le tae au. Ma o nofo I turu inga o le sami. E tai mai a tau I lea lava mea e loa au. Ta ofi mai fo I a tau. E loa au tau matau. I e tātou mana tua. E mawhai o na le oa le tali a le atua I lausa I linga I o pupo ngā. Ola na tali le nā. O le ngungu. Ma o le tali le nā. Lea na au mai e le atua I le Salamo. Ma ua fo linga ai le vaai a le Salamo. Ua tuulafoai ina o ia e le atua. Tau onga luna lua o loa mai le Salamo lea ia. Ia tātou I loa o le alofa tū noa o le atua. E iai I taimi o popo ngā. A whatu stusa le nganga o le Salamo le luasfuma le lua. Ma popo ngā na whea ngai mai Yesu I lona whaasata roina. E fo linga mai ai. O popo ngā. O le awala wha le atua lea. Ua mo moli mai ai. Le faaolataga le atua mo oe mau. Pau leo le awala na whaongaina I le atua. E au mai ai le faaolataga mo le tangata angasala. O puapua ngā o lona alo pele. Mai perfetanga le perfetau I saia winga I puapua ngā o le Mesia.
O ino sia ma tuulafoai ina o ia e tangata. O le tangata whanua noa ua masani foi ma le tinga. Peisa i ua alo ese mata ia te ia. Ua ino sia o ia ua tātou le mana tua lava o ia e moni. Wana tau ave o tātou tinga. Mana tau ave o tātou whanua noa. O tātou manatu o ia o taia. O fasia e le atua. Ma o whatinga ina. E le nao le solo le leie whaali mai ai. Le lofa o le atua i ai tātou. A lona lofa tu noa na whaali. Ono ti ngā ma popo ngā o lona lava alo pele. Malimone maua Paulo i le kale sia i Korinito. Kuma al mata upu i le sātauro. O le valea le i e malaia. A o le mana le o le atua. Ia te i lātou o e ua whaola ina. Ioe. E tali mai foi le atua i popo ngā. Tali mai foi le atua i auti ngā. Ma oulu i tau. Aua tātou te me leo tātou popo ngā. A le taimi le sa iri lo loto ai pēr le tangata ua popo ngā ina. I le atua. Ia onga lon tolu. Po le alava o tātou popo ngā. Malui tau o le olanga nei. E tali mai lava le atua ia te oe. Tali mai lava. A se sila e Salamo lea ua fai. Le se ao le fai Salamo i le atua. Na iu lava ina whaapea whaupunga le fai Salamo. A wae le tau faatau waaina o ia. E le ino foi o ia i le puapua ngā. O le ua puapua ngā ina. E le li liu ese foi o ia i ona fofonga i a te ia. Na tangi atu o ia i a te ia. O na whaafofonga mai ai leo o ia. Ina o whao ngā Jesu le. Whai upu leo a vea matua mai le Salamo e luas fulma le lua. E ave ai ona langona o tia i lungo le sātauro. E fōlinga mai o le talia le atua i a Jesu o le oti. Ua langona foi lea na whai e Jesu i lanta talo i Getsemane. Louta mai, a whai e te whinangaloa i a ewe ese nei ipu i a te au. Ai wane i whai alo loto au lou whinangalo. A o le tali a lea. O popo ngā. O le whaasata roina. O le maliu. Al moni mau foi lea. Le apostolo Ioane. Fai mai a wawa whapea lava o nā lofa mai o le tua i le lolang. O ia au mai ai lo nā tali e tō tasi. Ina ia le whano se tasi e whatua tua i a te ia. Ai e maua e ia le ola e whawawau. A le ala na au mai ai lo nalo. O le ala o popo ngā. O le alofa tu noa nao le atua. Na wala mai mawhatianga. Na wala mai popo ngā o lona lava alo peli. Ina wa Tusi le apostolo Paulo i le kalesia i Filipi o na whapea leo o le whainga o na whaupunga i le kalesia. A o i loa o ia i ona fōlinga whapea o stangata. O whamau lalo o ia e ia lava. Mona ana ua o ina maliu, o le maliu lava lea i le sātauro. O le mea lava lea o matua whaea ina ai o ia e le atua. Mafoa ina atua i a te ia o le suafa e sili suafa umalava.
Ina ia toa tuli o tuli vai uma lava i le suafa o Iesu. Ma ia tau atu e lau whaiva uma lava o Iesu Keriso o le ali lava ia. Ia i wai le vi inga o le atua le tamā. Upu ia o le apostolo o Paulo o lo moli ai. Pua ngā o le ali o le awala lea. Na whaia e le atua mō lo tātou whaolaina. Seo tātou tālo. Mātou whalongo longo i lou petalai mai. Mātou whalongo longo foi le awala o lo alofa tū noa. Mai au mai ai o pua ngā o lo lavalo peli. O lona maliu. Ma lona whaasata roina, o le au wala leo lo walofitu noa. Ma ue au mai ai moi mātou, le faaolataga whaatasi maoi. Ia vea mao onga tele moi mātou, a o ina whea ngai mātou ma pua ngā. O awa noa ia mātou te sā ili ai pēr ia te oi malo whaali mai. O au mātou te tālo e ala i lo suafa Iesu. Amen.